бул ат жүрүүгө мына жерде болмайт деп неге бизге эскертип кол койдурмайды? Көшөдө биз жүрө алмасак биз кандай элде туруп жатырбыз? Кандай жерде туруп атырбыз? Биз кандай формацияда туруп атырбыз? Биз демократиялык элде туруп жатсак мынау деген сумдук эмес ба? Тал түстө сүйрөлөп бизди. Получается, ваш ни за что, э? Енді түсініп тұрсың ғой, енді мен таксиден түсіп жатқан адаммын ғой, бір 5-6 адам жүрдім, алдымнан шықты да ұстап алды. Ана мына мен емес сөйтсем, мына арада бір қора адам бәрін де ұстап алып, жұмыстан келе жатқаны бар, кетіп бара жатқаны бар, осылай жасап жатыр. Бұл не деген сұмдық, не деген сұмдық? Неше адамсыз? Менің өзім бір өзім болдым. Ана арада көп адамдар. Көшеде жүруге болмайды дейді. Бұл заңсыз. Ана прокурор айтады. Осы араға жүрмеңдер деп ескерткенбіз дейді. Неге ол ескертеді? Кім ол ескертетін прокурор? Жақсы. Андай шо тағы неше адам бар? Көп аяқта. Көп. Вот выпустили троих людей, которых задержали до 2 часов. Стоим, ждем возле Сарарыкинского РУВД или УП. Thank you.